Mushana Productions. Mazaara. Aha nindoota. Mazaara. Mazaara. Anyenda kunanka. Aho kunanka ninkahi? Kunanka. Ah. Naabira omunda. Naabira omunda hariyo naatogota haza nyenda kunanka. Ekyo kyenyine eki waagamba. Gyenda otemu okurahusya rahusya tunanke. Atyo. Hati tiwaaba gye? Aya naaba gye munonga. Nikyo byama reka nze kubyama. Webare n'okunshendekyereza aheeru. Kare bambi. Atyo. Ndakayenda kugaruka kunanka. Haza wagwejegyera shi? Enshonga y'omunda. Wagarukaho shi? Eh? Wagaruka kwenda kushohora? Aa, hati naaba gye. Eh. Haza Wangye. Ari muramu wangye naija nka shaaha zingahi? Naija za shaaha 5, 6. Hati mwine emberengye ezaagaga. Ati. Hati habiraho akugarukayo. Otyo. Kanu hariho amaraka shi. Haza. Enshonga y'omunda. Ah, kwonka shi waaba ki? Noyenda kundaaza ntabyamire? Haza nogira ngu naanye niinye shi? Ruhanga wangye. Haza. Wangye. Beitu ebyo byona waanoorya ebyaki ku waanoomanya ngu enda yaawe ni mbi? Imwe barungi mwe aka n'akago. Kwocurami n'enki? Kashi omunda haabire hakushuuma naasharamu kucurama. Imwe Ruhanga, mbwenu waayenda ngu habire nihanyegyera? Kwonka eki n'enki? Eki tinkakireebaga. Reebaho, reebaho yaaba waayenda garukayo nkutware. Ija nkutware, ija nkushohoze. Ija ogyende. Gyenda obanze oyetereeze naruga nke ninsimbura. Kandi ohike hati noosimbura, omuri eki kyaro harimu entare, harimu ebicuncu biriire baruga hare, byarya, nibiza kukurya niiwe eriizooba nibituriira aheeru, biriire abantu byabamaraho. Harimu entare niziteekwa kuturya. Reeba nkushohoze eshaaha eziraije n'ez'okugira. Reeba nkushendekyereze orugeyo obyame. Entare nizikurya amazima. Noyenda ngu entare zituriire aheeru shi? Reebaho, reebaho, reebaho rahuka. Nka waakwatirira ekibunu. Ajware enkaito. Enkaito orikujwara ezaki? Reebaho tugyende. Na maawe n'obu yaaba anteekire ekijamba akati ku yaabaire hamwe. Waarya bingi, mba nooza agagoriire bikye. Tiwaayepimire. Rabaho, rabaho nanke kandi hati ku oraananke onankire kimwe, omarire kimwe orugireyo kimwe. Aa. Eh, Ruhanga wangye. Ekiro nimbyama shi ono shi iwe omuntu woza owarisa kuzibwa warya eki warya eki ati wandaaza nyemereire apaana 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 apaana. Mbwe shi naaba ow'okuraara nyemereire? Eh! Mm-mm. Eh, oturo twangye shi. Nyenkyakare ninsiiba ngwejegyeire. Eh! Ha! Entare yaaturya, entare yaaturya, entare yaaturya! Yamaawe! N'obwoba bwo. Kwonka, ai showe kawankingira na kawansiga aheeru nooyenda entare endye, ai ngaba kampa, naakuha. Nyigurira, nyigurira, ogaruke ogarukeyo. Ayi! Maama, iwe, haza ogarukeyo reebe. Ayi! Waaki wiruka, wankingirana n'okunkingirana ngu entare erye. Ai ngaba kampa. Ai, hati ogarukeyo oreebe. Kare, ogarukeyo oreebe. N'obwoba bwonka. Maza ekyekango tikikumanya manzi. Ekyekango tikikumanya manzi maza. Yamaawe, yaagira obwoba kwe bakampa. Imwe bashaija mwe. Nabwo hati nakira. Eh, hati ningira waaba gye byama waakira. Nakira mazima. Reka naanye nze kubyama. Reka mbyame. Ai, ai bambe. Ai. Nakira. Kashi nimbiha ki? Kwonka nikwo orikukwana oti orikugyenda orikukwanakwana abaishiki b'abandi orikubabiiha. Nyowe tindi mukwani, nyine iwe wenka. Noomanyisa? Eshi! Hati mbwenu turiyo nituza. N'aha henyine twahikayo omuka. Ai, mbwenu tutayo. Rindaho. Maama. Wangi. Maama niinye. Iwe nooruga ezi ishaaha mwana we. Eh? Nooruga ezi ishaaha kundaza nsitami. Onkobeire ki mwana we n'enki kabaasa kuba omuhiri? Kabaasa ezi ni shaaha zingahi? Ezi ni shaaha zingahi? Kwonka nooyenda noonyendaho bwatika mutwe mwana we, noonyendaho bwatika mutwe. Waahiirwa waashanga naakuhariire n'okuhariira reero ngu nikisha. Hati twaza kutaaha omu nju kwonka mama takagwejegyeire so naakugyenda nkuheekire omu mugongo kugira ngu ahurire ebigyere by'omurundi gumwe gwonka ahabw'okuba twagyenda twembi turikutambura naaza kuhurira amanye ngu haine ou naija nawe. Tihaine nshonga niinye nkwine za omu mugongo nkwekyenge kugira ngu tuze omu mugongo. Yirira extend. Nariyo kandi nihurirayo omuntu. Nayo. Get serious. Shani. Noho kandi. Noho. Maze arashe mutabani wa Kataasya wabura kungambira. Akataasa aine omukazi shi? Eh? Akataasa. Ah, eka nyishe stage. Aine omukazi ninga aine eihano. Aine omukazi. Kamurike tureebe. Iwe mwana we, eki nakyo eki oyebwa? Kwonka mwana we oine amagezi omu mutwe. Oine amagezi omu mutwe. Ekirikumanyisa. Ekirikumanyisa otwire nooreeta omu abakazi. Oine amagezi omu mutwe nondondaho orufu nondondaho ki? Toyombeka enju yaawe. Otwire nooreeta abakazi omu nju yangye mwana we ori omushazi ogwire eiraro obaire ki? Kwonka waaba ki maama? Ni munywani wangye. Tindikwenda! Tindikwenda kuguma nontungika abakazi aha mutwe. Ni munywani wangye. Nkakugambira ngu obuhara bw'aha muhanda obwerinde. Torikwenda kuhurira. Noyenda nkukorere ki? Munywani waawe tonywana abashaija nonywana obukazi.